Let's go. Kajik pediap priu ka basirkai hakari kongo. Kaki hajar ki ketai shale bijot ar hajar teli ki mediap lakre bantep no. Kajik kumar ka basirkai kalaki hakanong ba goma jongkari Democratic Republic of Congo. Kabadon hadoba Afrika hakani katayau baladep. Hakaba ki kubor kilami syapang ki kam tombor basirkai. Kabalale dakileno MR Pulai balak kershan dagari Rwanda. Katkum kacing yatu jongkai United Nation ki koidi kentai ki badon hakani kepatok hapok kanong ba goma daki hajar ki lasya badbor syalek donbor bat syatang imru hadin bakile no MR Pulai ki lahir tma yakatai kepatok. Kacing prumar kabala penmi dakile no MR Pulai kabala pelong kacing yap kabasirkai ladon syusyu duna ya kasispa sapuwe ki kentai bat arpu prangut ki kena ki balasya set rengkat bat ki kimi jongki kila kangru ya ki spai penek jingsuk jongka United Nation bandrung syakatai kajaka balasyan syar da kilano MR Pulai Henry ki saki ki pen i bagi kentai hapatok kila syapen si tombeng ha kacing sya lebeng kaba umla ban mudur kahe sipai jongka United Nation kabadon hakani kanong ba kuma kalayatu ya kancing ya priu ka basir kai hakani ka patok kala penti kinaru basau hajar ngut ki koi di senrang kila pet krat nakani ka patok hadin kancing sya thembor jong kileno MR Pulai hapok kanong ba kuma kumba ar hajar teli ki mediap kidang sa klem tep hakatai kanong ba kidang wat ka jakatep ka babiang layatu ka UN kinong pinyasuk jong ka United Nation ki petpau ka cingkuslai halor ka cingbumla man pinyasuk yakini kileno kane kacing cia basusi kapet pau kacing kabadang yai peteng hakane kari Kongo hakaba kacing mat kibami na kacing sya thembor bat kathama kadang yai peteng bat penjot ya kacing im jongki breu hapok kane kanong ba kaperthai kadang ap ban yoi hatu kipor penne jingsuk kin la nem ban penyo biang ya kacing suk ban penkut no ya kikam le bijot kikam le thma kabala le dakilano MR Pulai